Lai Siangtho sim pah ni. Thubul tuni-a thubul phuh dinga i sim masak penpen thawhkik ni. Matthai lian 28-na a neu 9, a neu dena simsa hi na, dena simsa hi na, tua pen sim nawn kei ni in. Tua tawh a kibehlap dingin a panpih dingin a mun khat sim lai pak ni. Rom a lian 6 a neu 3. Khrist Jesu sungah a kibaptai eite khempeuh in ama sihna sungah kibaptaina i ngah hi ci-in thei lo na hi uh hiam? Tua ahih ciangin sihna baptaina in Jesu tawh i kivui khawm hi. Khrist in Pa vangliatna tawh sihna pan hong thawh kik mah bangin eite in zong hinna thak i zuih theih nading ahi hi. Simkhiat kammal, Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat nei phot ni. Topa Pasian, tuni in ah hih laisan takah hun nuamtak nang zatsak theih man nuam hehpihna kong phat hi. Ka kam kong muk cing lo ding a, ka ngaihsutna cing lo ding hi mah leh tuni in mawhnei kei mah hong zangin ah na deihna banga nangma thute ka gen theih nadingin, nong zat theih nadingin Jesu Khrist min in na khut sung kong ki-ap masa hi. Amen. Halleluiah. Ei thawhkik ni cih tak ciangin ah, lungdam huai mahmah a, ka ngaihsut tak ciangin ah kikhawm ding zong om khol ngap ta maw? Lawmte, siate teng lah zin khin ta, gospel pai tawh, sigal tawh, lumui a zin tawh bang tawh kuamah om kenteh ci-in ah ka lungsim sung a om in ah, ahi zongin ah mipi kong muh tak ciangin ah a zinte zong zin in ah gospel hong pai, lungdamna thu gen, a kikhawm lo zong hon khat om lai hi ta leng, mi dim zihziah lai man Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Ngaihmuan huai mahmah, lungmuan huai mahmah in ah thu ka muh tak ciangin ah tha ngai. Halleluiah. Tuni thawhkik ni ahih mah bangin ah khatvei ni video i et pen, thupi zong ka sa mahmah a, muhnop zongin ah sa in ah, thangah huai zong sa in ah, tampi tak sermon ngah thak hi hang. Leitungah makai tampi tak om in ah, makai minthang tampi tak om in ah, biakna lamah ci leng, Muslimte Pasian, Islam cihte zongin ah, Musulman cihte zongin, Shinto cihte zongin ah, Confucian ci-in ah Sente Pasiante zongin ah, Pasian tuamtuam, a muan mahmah uh Pasiante, a mi muan mahmahte uh om a, tuate si in ah, kivui in ah, thokik lo hi. Ei Khristiante Pasian ahih leh Jesu hi in ah, si in ah, kivui in ah, thokik hi. Halleluiah. Pasian dangte, pasian dangte a si uh hangin ah thokik lo a, ei Khristiante i Pasian pen si in ah hong thokik ahih manin ah i gualzawhna lianpi hi. Halleluiah. Tua sihna pan thawhkikna in ah eite a dingin i lungmuanna le i kisaktheihpih le i lametna hi cih gen nuam masa hi hang. Thawhkikna thu i gen mai, i gen ding tak ciangin ah a sihna thu zong tawh tawmkhat i gen kei leh lawhcing thei lo ci-in ah ka ngaihsun a. Khatvei ni zan hal maw, Good Friday ni in ah kikhawm ngeingai in ah, hih laisan takah video ki-en zihziah in ah, tua pen amah tung menzapa pen Jesu hi lo ahi ve. Ahi zong Jesu lima kilak hi in ah, tei o sawng siam lo mahmah ahih cianga hong kivuakna le hong kisatna le hong kimatnate muh tak ciangin ah i khusik mul bang suak in ah, nupite bang kap ngekngek uh ahi ve. Hih lamate bang pen cia ci a dik, a kidikdik tawh, a men zeizai tawh, a hehpihhuai sa lua mahmah, tua zah bek sat ta ve un ci-in ah, a na phunphun tawh, san neinai tawh, inn a tun ciangah deihtakah a kap phasan tawh om hia. Tei sawngpa siam lua mahmah in ah, tua bang hih tak ciangin ah, Jesu ding bang na ngaihsun hiam? Amah pen Jesu hi lo in ah, menta minthang mahmah khat hi a, ci bangah a kizaih ciangah man, limlang man khat tawh kihi in ah, a kizaih tak ciangah, tua a sat tak ciangah a Jesu taktak a mentapa sat lo in ah, hiah a sat pen hih lamah a zaihte in ah hih lamah a limlangah a kilak pen na na zaih uh ahih tak ciangah ging ziahziah. Ahi hang amah pen a taktak tua zah pi a na hi lo. Amah ta yo sawng siam a sat tak ci, u, ci, aya, ci, ha, ha, ci a, ahi teng khempeuh pen amah ta yo sawng a siam hi in ah. Ahi hang i lungsim sungah tua hihna in ah Jesu i thuakna limte i mitkha mahmah tawh hong musakin i lungsim khate, i lungsim khate kihong in ah Topa itnate a thakin hong musak ahih manin ah Pasian hehpihna phat hi hang. Tua ahih manin ah i video et pen et tak mahmah hi. A en kha lote bel a hamsia hi in ah, a en khate in ah pen tampi takin a kilamsakna ngah hi ci gen nuam hi hang. Ken ka ngaihsut tak ciangin ah, pawlkhatte in ah i ngaihsut dan tuamtuam zong om ding a, Jesu pen galkapte in ah a sat tak ciangin ah, a satna a liammate le vuaksi dupnate a thuak tak, thuakna i et tak ciangin ah, tua lai santaka tavuan ciah, bumu, colonel, Marcellus a kici, a lian, buluk huah khu lenlan maw, tuapa pen ka lungsim sungah na na phawk mahmah kai ve. Tua pan bang ci gen hiam cih leh, a paina khempeuh paipih kawm in Pilat kiangah paipih, hih pen siampipa kiangah paipih un cin, siampipa ci ning thei lo, Herod kiangah paipih un ci zel, Pilat kiangah paipih un ci, kuamah thu khen ngam lo in ah, a mawhna mu kei veng aw ci hi. Mawhna mu keng ci napi in ah, mawhna mu lo na hih leh nang pen na zuaupi hi ci mipite in ah, nang Keta kumpipa langpang hi teh ci-in ah a awt tak ciangin ah Pilat in ah, nainganzi tama ahih manin a thuman thutak pen mawh lo ahih lam thei napi in ah gum ngam lo in ah, Jesu gum ngam lo a, amau deihna bang bawl ta un ci-in ah galkapte kiangah pia hi. Tua pen galkap mangpa in a ngaihsut tak ciang, mawh het lopi bang hanga thah ding thu pia hi tam cih khat ama lungsim sungah om hi. Mawh het lo cih theih gegu in ah, en kawikawi, zui kawikawi, zui kawikawi, mawh het lo cih theih gige, bang hanga thah ding thu pia hi tam ci-in ah a lungsim sungah ngaihsutna khat om hi ci. Tua tak ciang hong kipaipih laitakin ah Jesu in a singlamteh lel lua mahmah ahih manin ah, lam khualzin mi khat, sumbawl khualzin, Kurini mi Simon ci-in ah, tua Simon pen nang hong pai uh, hih singlamteh puakpih uh a cih tak ciang, zenzen lai zang, ken Roma nainganta hihna matpongte nei, no tua bang na hih thei ding hi keng ci-in ah a nial a. Ahi zongin ah Jesu in ah tua mipa a et tak ciangin ah, Jesu itna in tua Kurini mi Simon pen a lungsim sungah na sem ahih manin ah, aw, hi mai leh phamawh kei leh, keiman pua mah ning ei ci-in ah pua pah lian hi. Tua laitakin nang om lecin koi lamah na pang zaw diam? That un, that un a ci lamah na pang tam? Ahih kei leh hehpihhuai si, ahih kei leh a kap, a kapkap zong om hi ven maw? Tua bang dan ah om ngeingai uh a, eite ahih leh ei koi ci diam thei khang. Galkap mangpa in ah mawh het lo pen bang hanga that teitei ai tam ci-in a ngaihsun in, tua kawmkal in ah singlamteh tungah a kiphut, a kikhet laitakin ah Isaiah sungah a genna mah bangin ah, amaute in ka puan a ngah theih nadingin lai aisan uh hi ci a tangtun nadingin ah galkapte in lai ai hong san in ah, tua a puan pen a kiphan, a kihui lo a kiphan Lydia khuami meigong nuai gat a piak ahih cianga manpha mahmah, hoih mahmah ahih manin ah tua puan pen kua in ngah hiam ci-in ah aisan uh hi ci. Tua puan pen Colonel Bumu Marcellus in a ngah tak ciangin ah lamdang sa mahmah hi ci. Ahi hangin ah tua puan pen aman a silh tak ciangin ah, a ni tak ciang awngpuai khan ni ahih tak ciangin ah tua a puan a silh lian leh a thagui khawng dok gawp in ah, ling gawp in ah silum dektakin om a, suahkhia meng un, suahkhia meng un ci-in ah suahkhiasak hi. Ahi hangin tua ni a kipanin ah hih pa pen, hih Bumu Marcellus kikhen dan pen lamdang khat Pasian zawhthawh thu tawh a lungsim sungah mancip ahih manin ah am pian in ah, tulai dan ci ni ci leng ei kha dan in ah khambuai hi. Khambuai ahih manin ah tua khambuaina thu hangin ah amah pen kitel lo hi. A omdan ciang kitel khol lo hi. Ahi zongin ni khat ni tak ciangin ah amah pen hai phial in ah, am phial in ah a om tak ciangin ah tua Jesu puan watmiat zong a kici tua puanpi pen silh leng bang ka ci tam maw ci-in a ngaihsutna nei in ah a silh lian a kipan in ah tua Bumu Marcellus pen dam lianin kikhel hi ci. Halleluiah. Piangthak lian hi ci. Tua man hih Bumu Marcellus i ngaihsutna pen ka lungsim sungah om tawntung in ah, aman ah Keta kumpipa in ah hih Bumu Marcellus pen, nang Jerusalem ah va pai inla tua Jesu thu va kan in ci-a a sawl pen, tua nang ciah kik tak ciangin ah ka tunu tawh kitengin Ensimeda kumpi suak ding hi teh ci-in ah kamciam a, amah va pai takpi in ah Jesu tawh a kimuh tak ciang leh a nungzuite tawh a kimuh kik tak ciangin ah kikhel lian ahih manin ah a pate le a pu kumpipa, Keta kumpipa kiangah, ken hih thu pen, hih Jesu pen nungta taktak hi, hing taktak hi, thokik taktak hi ci-in ah teci va pang pah teltel mawk in ah, mawk peuhmah ci-in tua thu hong gen kei dih uh. Na tua cih leh hih Mendami tawh hong kitengsak lo ding ka hi e cih ciangin ah, bang le bang leh kei pen ka kiteng kei zongin ah phamawh lo hi. Jesu pen hing hi, thokik taktak hi ci-in ah teci ka pang hi ci-in ah ama lungsim sungah Kha Siangtho in teci pang ahih mah bangin, tuni-in eite lungsim sungah Kha Siangtho in na hong sep leh Jesu pen i sihpih ngam ding leh i telpih ngam, i tenpih ngam, i hinpih sihpih dingin ah a teel dingin ah Topa in hong deih hi. Halleluiah. Hih Marcellus in ah kei kumpi ka suah loh hangin, Ensimeda ka hih loh hangin, hih ka lawmnu ngaih mahmah Mendami nu pen tawh ka kiten sangin Khristiante tawh bawlsiatna thuak khawm zaw tham ning ci khensatna nei hi. Mite in haisa mahmah hi. Ahi hangin ah aman ka gualzawhna hi ci. A lawmnu in a bang ci hiam cih leh, u aw, bangbang ahi zongin ah um khinkhian lel inla, ahi hangin ah tua bangin ah si in ah kivui in ah thokik lo hi cih thu pen, thokik hi cih pen thokik lo hi ci lel in, ahih kei leh gen kei lel inla ka lungsim sungah um lel in, tua hi leh kei tawh kiteng thei ding a cih tak ciangin ah Khristiante tawh kibawlsiatna thuak khawm dingin ka khentat hi, a ci in ah kei ka lungsim hong khoih penpen hi. Jesu kivui in ah, kivui bek hi lo, thokik a, ni khat ni tak ciangin ah vangliatna tawh hong pai ding pa hi. Praise the Lord. Tua man Jesu sihna thu i ngaih tak ciangin ah, a thawhkikna tawh kizom in ah, Jesu in ah eite tang dingin ah hih Lai Siangtho ah amah tawh kibaptai khawm i hih leh, amah tawh baptaina a thuak eite in ah amah tawh i sih khop mah bangin ni khat ni tak ciangin ah, amah hong pai kik ni tak ciangin ah amah tawh a thokhawm dingte hi hang ci. Halleluiah. Jesu tawh kibaptai eite in ah amah tawh sikhawm in ah Jesu a khutte kikilhcip in ah, a khe kikilhcip in ah, a lu a kihei theih loh nadingin a na penpen ling lukhu khusak in ah, tua bangin ahih tak ciangin ah bang khiatna nei hiam? Jesu tawh sikhawm i mah, ei mahmah Jesu tawh i khut kihen khawm a. Halleluiah. Pasian deihna tawh a kituak lo ngaihsutnate le sepnop bawlnop a tuamtuamte hih nawn lo dingin ah Topa in hong deih hi. Halleluiah. Khoih suamsuam a kul khol lote va khoih suamsuam a va hih sauhsauh ding pen i khut Jesu tawh kikilh khawm khin ahih manin ah tuate Topa in deih lo hi. Halleluiah. A khe kikilhcip hi. Tang thei lo dingin a kikilhcip hi. Ei khe zong Jesu tawh a kikilhcip ahih man, pai ding a kilawm lohna munte ah va pai supsup a, va pai luailuai a, va pai lanlan a, va hih luailuai a hih ding pen Pasian a deih lo hi. Amah tawh sikhawm i hih manin ah amah tawh tuate munah pai dingin ah Pasian in hong deih lo hi. Tua bang munte tawh kipel in ah i khete siatna mun le gitlohna munah a zang dingin ah Topa in deih lo a, ama min phata diandian nadingin ah Topa in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi takin lamna ka muh tak ciangin ah ka lungsim sungah nopna dim in ah, aw, Jesu tho taktak ahih mah bangin ah a mipite zong tho taktak hi ci-in ka mu hi. Halleluiah. Tho kei, tho kik kei leh eite zong a tho kik lo ding hi. Amah tho kik mah bangin ah eite zong lungdamin diangin, lamin diangin, khawl thei loin ah a neu le i ot ziahziahna tawh pen nuntak kikna thu hi a, i khut i khete zong siatna munah tun lo dingin amah tawh sikhawm a kikilhcip ahih manin ah i kalsuan nadingte i khete zong zangsiam a, i lawmte peuh kitaisiamsak a, i lawmte pang khong tuatna zanzan zang lo in ah, i tate khong bawh lunglai lo, bang thumang lo ci-a taw suih nading hi lo in ah, Pasian min phatna diangdiang. Halleluiah. Na khut Topa adingin zang in. Na khut Topa adingin lam in ah, Pasian min phatna zang ding hi hang. Thuhoih thuphate a kisapna nei mite huh thei dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Ngaihsutna a hoih lote na ngaihsut theih loh nadingin, i ngaihsut nawn loh nadingin linglukhu tawh kikancip ahih mah bangin, nang zong a hoih lo ngaihsutnate, Pasian deihna tawh kituak lo geelnate, zana nitak a na lup ciangin ah bit phe luplup a, na ngaihsutna a hoih lote khempeuh Jesu tawh, linglukhu tawh kilhkhawm ta in. Halleluiah. Tua bang na hih leh nang in ah a gualzawhna na ngah ding hi. Praise the Lord. Jesu awng in ah galkapte in ah a dangtak hi, tui duh ing ci hi, tui pia un ci-in ah tui galkapte in ah a tui a piak zong a limci hi pek leh phamawh kei vaw. Tui kha, tui kha pen puansiah tawh papsuk in ah, tua tui kha pen a kamah bak hi. Jesu in dangtak peuhmah ahih ciangin dawn pah keikei ning hi ci lo hi. Tua ahih manin i kam mahmah zong pen a siangtho lonate le a hoih lonate zat nading mun hi lo a, Jesu in ah tuate a nial mah bangin ah i kam mahmah zong a siangtho dingin ah, i kam i muk mahmah a siangtho dingin ah a zang thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Note khat le khat thupha na kipia un ci hi. Thupha na kipia un ci-in ah hong lawhcing vo. Zantak na vakna uh ah tangvalte na lawhcingna uh ah, na tuina uh ah, nuam na sa na uh a, Topa in lawhcinna hong pia ta hen ci, note khat le khat thupha na kipia un. Ei bel khat vei kihamsiat pahpah in ah. Lemlamteh na gilkial kuah tawh peuh ci mawk in ah. Mi kona hon kinei thei. Sang gilkial na tuah ding peuh ci mawkmawk in ah. Na sul a keu ding peuh ci mawkmawk in ah. Tua bang na i hih ciangin ah, khat veivei i Khamite bang pen i kammal bangin ah tangtung thei. Khatvei gospel pai, Suangphei a gospel ka pai uh leh, ka zin tunnate uh a kongah ka pai uh leh, vok gual a hoih bektak, a hoih bektak cihte a gawh phat maw. Thum tak nei ka lai hite, lungdam koh nading hoih se ka cih leh, ka ciah ni ding uh tak ciangin ah, ko Sia Nang Pau tawh hi in ah, pawlkhat hi in ah, ciah dia kithawi sinsen, khedap bulh khin thu ngen. Amau hong pai in ah, bang ci hiam cih leh, ka kiang uah hong tu hilhial in ah, Sia Nang Pau in ah thusuak hong nei. Tu in ah ciah ding kithawi hangin ah Topa in ah, hih Pa Mate in ah, Pa Dote in ah, gospel-te pen an vak, an nekpih ding a, an nekpih ding pen mundang pan la peuhmah loin amau innsung pan a om bangbang in ah vak ding hi cih thusuak om hi ing cih tak ciangin, amau nupa hong ki-en leplep in ah, a lawmpa pen mi lungkhauh mahmah khat ahi sam hangin tua nin thu ngen. Hih ci bang ka ko nupa ka kihosimna uh hong ngaisim om na uh hiam? Tunin ko nupa in ah, i zinte kho ni in ah, hong tam lai cin kho ni in ah, hong tam uh leh i vok go pah ni a ci hi ung. Tua ko thusim pen no thei na uh hiam ci in ah, kua'n ngaisim na hiam ci in ah gen in ah, kuaman ngaisim lo hi, Topa deih hi ci tak ciangin ah, ko zong ka van teng sungah khia kik, khedap teng sungah khia kik, kithawi kik in ah, tua nin lungdam kohna om hi. Tua pen i kammalte na leng pen Pasian thupha, thu a piak tak ciangin ah, a cih bang, i cih bang piang thei zanzan ahih manin, i kammal, hih santak ah i kammalte pen ngaihsun dingin ah, thu hoih thupha luankhiatna, ki-it kingaihna thupha, hehpihna thupha, aw, dam, dam ni ci, hong dam o, hong dam o, hong mapai o, hong khangto un aw, aw, tute tate no, hong ni khat ni tak ciangin ah mipil misiamte hi ding maw, hanciam ding maw, hanciam ding maw ci a thupha piapia ding a i hih ding pen Pasian in deih citciat hi. Halleluiah. Tua manin ah tui kha hong kipia mah taleh, tui lim lo hong kipia mah taleh, i kam in ah thupha a luan theih nadingin Jesu lungsim nei a, Jesu tawh a sikhawm i hih mah bangin Jesu tawh a thokik a, Jesu ziate la a, Jesu Khrist lungsim a la dingin Topa in deih hi. Halleluiah. Telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. A tuni pen kei thuhilh ding hi zong hi pah khol lo. Sia Michael ding hi in ah, amah hong om theih loh tak ciangin ah kei pen chairman ding hi in. Ahi zong hong ci bialbial, hong ci bialbial in ah, a tawpna ah kei sermon ka ngah theih pen siate in ah, Sia Suan in ah hong cih tak ciangin ah, lungdam ei, ci-in sang pah hi. Chairman zong sang, sermon zong sang, nang cih bangbang uh. Ahi zongin ah, bang ci dia, sermon zong ngah ngei lo khol lo. Sia Suan pen bel thu khat nih ciang khat mita ngah sam ahih teh, den tak ciang aman hong zom to lai dia, a tom gen nop le zong amah a siam hi. Thugen zong a tom a gen siam, a sau zong behlap le kai pheiphei in ah saupi tak tun thei. Ahih manin ah kei khat vei sunsun ka hun ka ngah pen hong sawt le hong maisak un, a hiang hong sawt lo ding hi. Ci-in ah na lungsim uh hong la masa nuam ing. Tangthu khat gen nuam ing. Nidang i Italy gamah, Piantin gamah Israel-te Shylock a kici mi khat om in ah, tua Shylock pen Israel-te man, Israel-te huaiham dan le duhop dan le itsik dan pen a kithuak thei lo. Hau mahmah. Second World War in ah Germany tampi takte, First World War in ah kithat in ah, Germany kumpipa in that in ah, tua bang ahihna pen no hangin ah First World War pen kilel ahih manin ah ci-in ah that lup mang sawm in ah ahihna pen cing lo lua mahmah, huaiham lua mahmah, duhhop lua mahmah ahih manin ah Hitler in ah mudah mai hi. A vek a thah mang ding hi ci-in a tul a then in a that hi. Israel mite huaiham dan pen nasia mahmah ahih manin ah Antonio a kici mi khat in ah, koko in ah, ahi zongin ah, a lawmpa pen hau mahmah ciang, ni khat ni tak ciang ah, lawm aw, vai khat nei ing in ah, na sum hong lei tawi lecin ci, a met na cih zahzah hong pia ning ci. Tua cih takin a cin, Shylock pen ahi pa tungah a lungkim lo hangin hi phangphang lo. Eite bang kitompa phangphang nui hingheng zuzen, kingai kei bangzah deih nei a ci. A dihzah gen. A met zong na cih zahzah hong pia ning kei, ka vanteng pen tu khualzin lai ten tembaw tungah om in ah hong tung nai lo, a met na cih zahzah ci. Okay. Sa cho bawl uh. Tua leh a hun cin ni in ah nong piak zawh kei leh, a kipiak zawh kei leh bangzah, bang cih ding cih tak ciang, hong pia zo lo ve ning aw cin. Nong piak zawh kei zenzen kha leh bang cih ding? A zenzen nong piak zawh kei leh ci. Tua leh satak, ka pheisa, ka satak penpen na deih a bang ci dia, pong khat maw, pong khat atkhia in, na deih bangbang in, na deihna mun tak atkhia in ci-in ah sa cho bawl uh hi. Okay, hi mai, lungdam ei ci. Tua leh a sawt lo a kileitawi in ah, a hun a sa cho hun tung ta, a tembaw pen tuahsia cin kiza in ah tung thei lo. Man zong thu ngenngen kei sam, sung mun dang a leitawi, leitawi mu zo peuhmah lo. A man pen kingaihpih khat nei ve, Portia kici. Nungak melhoih dingdiang, sasan bang dan khat hi ding ve maw. Ai cingceng khat. Kingai mahmah uh ahih ciangin ah, tua nu kiangah a kiten ding hun uh nai cing ta ahih manin ah, bang le bang le ci-in ah, amau hong kiteng ci mai ni, khutbuh, a kham khutbuh, suai khutbuh khat tawh kipia. A lawmnu pen mi maimai na hi lo, mipil mahmah khat na hi na, lawza kici upadi piniasin khat na hi na. A sa cho a hia a piak ding hun tung ta ahih manin ah, pia thei lo ahih manin ah, bang cih ding hiam ci-in ah kikumkum in ah, a meltheihte khawng bang khawng, hih sihsatsak e, bang ci-in ah gensak in ah, kingah vet lo. Bang le bang le ken pong, satak pong khat bek deih ing ci sese ve. Tua ciangin ah thu kikhen uh in ah, taya ye tung, thukhen zum pan a, thukhen upadi zum ah, taya ye usimu in ah, taya ye usimu pa in ah, tua ban ah thu dong, bang le bang le hong lem leng na ut uh hiam ci. Ut lo, lep kul lo, ahi bangin ah thu khen in ci. Tua hi leh, cih taktak maw ci. Kithum zo lai manin ah, tua hi leh ci-in ah thu khen in ah. Tu-in ah Portia, sorry, Antonio in ah, Shylock i sum pen a leitawi mah hi ci. Ahi na ci, hi mah ci. Bani leitawi hi. Tua leh a met zong man tak piak ding cih thu hi. Hi mah ei. Tua leh pia zo lo ahih manin ah sa cho a zah in ah, satak pong khat pen piak, atkhiat ding pen a man hi. Cih tak ciangin ah Shylock in ah thukhen pen, hih thukhen mang pen man mahmah hi, man mahmah hi ci-in ah a khut bang hi cih kei hi ci. Tua leh tu-in ah bang le bang le kei kong lep dan khat ut le cin bel, tu mahmah in ah a zah thum bangin ah hong laih, hong loh kik le la mai leh a ut hi veng. Ut lo na hih tak ciang thukhen ding hi hang ci, thukhen. Tua leh Temtang la unla, Pakan hong la unla, Sailok hong pai inla, Anthony hong pai inla, tu-in ah satak pong khat, one of fresh. Hih pen atkhia dingin ah Pakan sung ah koih ding hi. Thukim maw? Thukim sa cio a hi mah ei. Ei. Tua leh tu-in ah Sailok aw, na sa cio a in ah hih sanggampa i pheisa satak, a guhpa lo a satak pong khat pen na atkhia ding, na atkhia ding a, ahi sungah koih in ah tua amah na pia ding hi. Ahi zongin ah na ngaihsut ding khat ah, na sa cio a zah uh in ah satak pong khat ahih manin, satak pong khat pia ding a, sisan pa leh sisan mal khat a tak leh a zah tampi na loh kul ding hi, ci hi ve. Tua cih liantak ciangah, aw, tua bang a sa cio a lah sisan vai kikum kha lo hi tak ciangah, bang le bang le gawh pen at pen at theih mai hi, ahi zongin ah sisan pa lo ahih manin ah cih tak ciangin ah Sailok in ah, cih a khol nel kai kei suak a kim kei na, bang le bang le thukhen bang aw, hong lem mai in leh ci. Kilem thei nawn lo, a hun bei ta, tu-in ah thu khen ding hi tang. Bang le bang le kilem thei nawn lo hi. Tua hi leh khat hong gen lai ning. Nang hehpihna in thukhen mang aw. Hong hehpih ta peuh inla, hih satak pong khat pen la nawn lo in ah, a sum zong mai in ah, amah i mawhna leiba khempeuh mai ta hen, ci-in ah thum hi ci. Tua cih tak ciangin ah thukhen mang in ah, tua na thukimna uh hi leh kong letkha ni, ci-in a gen hi. Ciah tuak uh. Thukhen mang pen amah a kumpi puan tawh, a lukhu tawh, a tuatpi tawh, deihtak a kizem in ah, tua khit tak ciang a zum khana om in ah, Anthony in ah va pai a kiangah, thukhen mang aw, nang hehpihna tawh ahih manin ah ka lungdam mahmah hi, bang pia ding ka hiam, ci. Tua na khutbuh hong pia in ci. A dang ngen lo. Tua na suai khutbuh hong pia in ci. Hih pen ka kiten laitak uh a ka kipiak uh hi ven. Hi ta leh hong pia in, cih tak ciangin aman zong thuzawhna ahih manin ah pia hi ci. Tua tak ciangin ah a lawmnu pen ciah vingveng in ah, inn a tun tak ciangin ah, a lawmnu ka cih tan ah thukhen mang pen maw, tua thukhen mang pen inn a tun tak ciangin ah, Portia pen inn hong tung leuleu in ah, a puan tek nan laih mang ta e. Aw, ngaihno nang tung maw ci. Welcome, lungdam ei, ci-in ah kinohsiat. Koi na khut an, na khutbuh la ka mu nawn kei a, kua pia nei a? Ka lai sai, hong maisak aw lawm, tuni zum ah thu nei ing in ah, ka thungetna, ka thugenna zo ka hih manin ah lungdam ko na, tua khutbuh ka pia, cih tak ciangin ah, dah mahmah in ah a mai a bok in ahi, a lawm, tua in ah thukhen mang in ah, lunghimawh ken, hih ahi na le, ci-in ah a khut a lak ciang, hi mah ei, ci. Tuni in bang gen nuam hiam cih leh, hih thukhen mang pen Anthony a dingin ah a ngaihno lah hi si, amah a huh lah hi si, thukhen zum a a thuk neihna a huh ding pa zong, a thuk uh ding pen zong hi pah hi. Halleluiah. Jesu in ah tuni in amah tawh sikhawm hang a, amah tawh kikilhkhawm hang a, amah tawh kihenkhawm a, amah tawh bawlsiatna thuakkhawm a, pumkhat i suah khit tak ciangin ah ama mi ama a hi a, ni khat ni tak ciangin ah amah tawh a kiteng dingte hi. Halleluiah. Tua Jesu in ah nang a dingin na thukhen mangpa hi ding, ni khat ni tak ciangin ah nang haksatna khempeuh hong dawn ding pa hi cih pen thei ding hi hang. Praise the Lord. Tuni in i kam i mukte kem ni. I tukkhakna panin, i pukkhakna panin ah kikhel kik in ah Jesu kiang zuan ni. Jesu kiang tha la ni. Johan masa a lian 5, Johan masa a lian 2 a neu 1-na sungah, ka taneute aw, thu khat kong gen ding hi. Note na mawh zenzen khak un, na mawh loh nadingun midik Jesu i nei hi ci. Halleluiah. Ama a hi khin ta ahih manin i khialh kikkik khak le i kammalte, i pai dante a man kei khak a, i nuntak zia a man kei khak le tua Topa kiang thum leng amah in hong maisak ding thuman taktak tawh kidim hi ci. Praise the Lord. Tua pen tuni-in a nunung pen ah bang gen nuam ka hiam cih leh i thukhen mang ahi, eite huh ding pa ahi, i lawm ahi, i kitenpih ding ahi, Jesu a thawhkik mah bangin eite zong thokik in, amah a nuntak mah bangin ei zong nungta kik in, amah tawh minthang khawm dingin ah Topa in hong sam hi. Halleluiah. Beisate ngaihsun in, i nuntaknate ngaihsun in, Jesu tawh tonkhawm in ah nungta khawm dingin Topa in thupha pia ta hen. Hunte chairman pa tua ap kik ni.